Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurava fave iza arada Allahu al-abda bi khairin Allah subhanahu wa ta'ala ekalaage alaya metuga hewan irada kurava fi kamugawanama hewakan irada kurava fi kamugawanama ajjala lahu al-uqubata fi dunya duniyega ene musibain avas kuravve duniyega ene musibaitan avas kuravve Allah ekalaage alayan hewakan irada kurava fi kamugawanama wa iza arada Allah bi 'abdihi syarra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafiya bihi yawmal qiyamah adi ekalaage alayan kalagen nubayaka irada kurava fi kamugawanama enage faafataka ekuga ena du kollawwaye faafatahuge teriyen ena du kollawwaye ulene ha gotakan ena uluma evves kahala musibaten nujassawa musibate jessewima ta handam ves gina faharam miwani timanna me ulen nuba kokkan ei baliwa miha warak gina faharan ena handuma kurena kurei fahunna faafata baliwa wagutu ama furihama sihhatu liberage kan hadannat taala ma musibate jehe wagutu miha war fasehan ena kurei fahunna faafatan ena hadamegen daane ena ulemunda nuba goin ena hadamegen daane Allahumma tin warak ginen hadan qur'ane musibate jehunima